Conte d'amour. Alexandre Weil. Le prince juste. La récompense du juste. La carrière est vaste et grande. On dit que la douleur, pour un grand cœur, est de la semence de gloire. À défaut d'être heureux, je serai grand. Mais toi, ma pauvre amie, tu me crois donc bien faible ? Non. Mais la force d'une femme ne se manifeste que dans l'amour. Ou plutôt, dans la vertu qu'elle déploie, pour un homme. Toute autre vertu, mon ami, est stérile. Hélas. Soupira Blanche. Je voudrais pouvoir te contredire. Aussi, pourquoi faut-il ? Tu vas blasphémer, ma sœur, tu vas me reprocher mon excès de justice. Jadis, ce fut toi qui m'appris à modérer mes passions. Dans ce temps, tu n'aimais pas. Une femme, si supérieure qu'elle soit, n'est sage que quand elle n'aime pas. C'est à moi, maintenant, à te rappeler à la modération. Crois-moi, j'ai tout pesé. Le bonheur, mon ami, est au-dessus du pouvoir humain. Dieu a tout donné à l'homme. Esprit, intelligence, force, raison, vertu. Mais le bonheur, il se l'est réservé. Et il ne l'accorde qu'à ses élus à lui. Si Dieu veut m'accorder un peu de ce bonheur, il inspirera à l'âme de Clélia un peu d'amour pour moi. Serais-tu heureuse d'aimer un homme indigne de ton cœur ? D'ailleurs, le bonheur n'est pas dans l'amour seul. L'humanité serait trop à plaindre. Il n'est pas de plus grande félicité que de remplir son devoir. Que m'importe que d'autres soient contents de moi, si moi-même j'en suis mécontent. Or, il m'est possible d'éviter le monde, mais il m'est impossible de m'éviter moi-même. Le sot, l'homme sans cœur, l'idiot, ne comprend pas le bonheur du devoir accompli. Parce qu'il ne s'appartient pas. Parce qu'il n'a pas de chez soi. Parce que son âme n'a point d'individualité. Parce qu'enfin, il n'est qu'une ombre en peine, qui cherche un homme, et qui ne le trouve jamais.
Notre devoir à nous, ma sœur, c'est d'être juste. Les rois n'existent que pour être les représentants humains de la justice divine. Et puisque tu partages les douleurs de mon cœur, tu partageras en même temps les félicités de mon âme. Dès demain, je te déclarerai co-régente, je te céderai la moitié de mon pouvoir. Nous ne nous marierons jamais. Et si l'amitié peut suppléer à l'amour? Et il faut bien que l'amour se transforme tôt ou tard en amitié. Tu seras heureuse. Viens, ma sœur, dans mes bras. Blanche, tout éplorée, allait embrasser son frère. Lorsqu'un messager entra, pour annoncer que les couples d'honneur venaient d'élire, roi et reine du bal, le prince Juste et Clélia de Lusace. Et que le peuple parcourait les rues, en criant « Vive le roi! Vive la reine !» La voix du peuple est la voix de Dieu, s'écria Blanche. Clélia sera à toi, mon frère. Dieu récompense le juste.